umusore nyangufi muri nyirazo yitwa Joao Neves aragenda ahagarara wenyine abwira umuzamu ati ndagutera uhagaze pe. Manchester City bayizibiriza amatara kuri Parc des Princes, abafana ba Paris Saint-Germain barayizomera barayibwira turadutsinda 2 turanakwicara hano, bayikubita igitego cya gatatu umusore wa Neves ariya kuri konfanza cyane. Manchester City 2 Paris Saint-Germain 3, match y'umuriro. Goncalo Ramos, Goncalo Ramos, Goncalo Ramos, Goncalo Ramos atera kabiri igitego cya kane cya Paris Saint-Germain. Manchester City yabanje itera kamo 2 kuri Parc des Princes, bayiva inyuma barayikubita bayikubise 4, match inarangira. Manchester City 2 Paris Saint-Germain 4. Dore umuntu ngo araryicenga hano, dore umuntu ngo arigizwayo hano. Umupira mwiza uturutse kwa Fabian Ruiz, tanga pasi hatari kuwitwa Bradley Barcola, agucengera umuntu hariya witwa Matheus Nunez, arasigara aramubwira ati reka n'ubundi umwanya wanjye si uyu. Yinjira muri box areba witwa Ousmane Dembele ari wenyine, karaga pasi hatari, undi aradepoza neza mu izamu. Jembe Energy Drink, energy yoboye izindi zose mu kuryoha, ntigucike. Parc des Princes yongera kugira icyizere, benjoyinga icenga ry'uwitwa Bradley Barcola kubise uwitwa Matheus Nunez, azariganira muri Portugal wabo, arariganira na bagenzi be bataha mu ndege. Paris Saint-Germain 1, Ousmane Dembele 1, Man City 2, Jack Grealish 1, Erling Braut Haaland 1, hatari kabisa.